Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, jun sut wi' chik yookin chixk'eeb'al aak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in, Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye lix testimonio lix Maria. Waqib' kutan aj chik maa nawulak xkutankil li Paswa, li Qaawa' Jesus kiwulak chan rula'aninkil lix Maria ut lix Marta ut li raseb', a' laj Lázaro, li kiwaklesiik wi' chik chi yo'yo xb'aan li Qaawa' Jesus. Laj Simón, li saqlep chaq rix naq kiwank chan, yo chi xb'aanunkil jun li ninq'e re b'anyoxink sa' xk'ab'a' li k'aru kib'aanuuk re xb'aan li Qaawa' Jesus. Lix Marta yal yo xq'e chi k'anjelak, ut laj Lázaro chunchu sa' li meex rochb'eeneb' li rula'. A'in naqataw sa' li hu Juan capítulo 12 versículo 1 toj 8. Arin kik'ulmank jun li na'leb'. Aran sa' li hu Juan capítulo 12 versículo 2 ut 3 naxye, Aran ewu Ke'xk'e chi tzekank. Lix Marta yo chi k'anjelak ut laj Lázaro a'an jun reheb' li yookeb' chi hilank sa' meex. Toja' naq lix María kixk'am chaq jun liibr chi sununkil b'an tz'aqal naard ut q'axal terto xtz'aq, kixyul chiruheb' li roq li Jesus ut kixchaqihob'resiheb' rik'in rismal xjolom, ut kinujak xsa' li kab'l rik'in xb'ook li sununkil b'an. Qak'ehaq reetal naq li sununkil b'an a'in a'an jwal terto tz'aqal li xtz'aq. Jun chihab' tana tk'anjelaq junaq li winq re xtojb'al xtz'aq li sununkil b'an a'in. Mare li xMaria kixk'am chaq li sununkil b'an a'in yal re b'anyoxink chiru li Qaawa' Jesus sa' xk'ab'a' naq chixjunil li k'aru kixb'aanu, naq kixwaklesi chaq li ras chi yo'yo, naq kixkuy li xmaak. Li rajom lix ch'ool li xMaria a'an naq taak'anjelaq raj li b'an a'in re li hoonal naq taamuqe'q li Qaawa' Jesus. A'b'anan, sa' xnawb'al naq moqon te'xxaqab' jo' awa'b'ej, kiraj xb'aanunkil a'an xb'een wa xyulb'al li Qaawa' Jesus rik'in li sununkil b'an a'in. Maare ink'a' raj kiraj naq ke'xnaw chixjunileb', a'b'an lix sununkil li b'an a'in, chan li Santil Hu, naq kinujak sa' chixjunil li ochoch. Kiruhan raj chi k'ayiik li sununkil b'an a'in ut rik'in li xtz'aq xtenq'ankileb' raj li neb'a', chan. Laj Judas sa' junpaat nak'oxlak xb'aan naq k'ajo' naq naxra li tumin, chan li Santil Hu. Ab'anan li Qaawa' Jesus moko kiraj ta raj xmoyb'al ru li hoonal li yo chi xyu'aminkil lix María sa' li hoonal a'in. Jo'kan naq kixye re naq kanab'omaq. Eb' li neb'a' junelik wanq sa' eeyanq, ab'an laa'in moko junelik ta wanqin sa' eeyanq. Li k'aru tz'aqal yo chi k'ulmank arin, a'an a'in, naq li Qaawa' Jesus naxnaw tz'aqal ut kutan saqen chiru li k'aru yo chi nume'k sa' li xk'a'uxl laj Judas Iskariote, ab'anan naxnaw ajwi' li xnimal li xrahom li yo chi reek'ankil ut li yoxink li yo chi reek'ankil lix María, jo'kan naq kixyul rik'in li sununkil b'an a'in. Maare sa' xhoonal li xmuqb'al li Qaawa' Jesus, kiruhan raj yulb'al rik'in li b'an a'in re naq sununkaq li na'ajej b'arwi' taak'ehe'q li Qaawa' Jesus. Ab'anan, sa' xb'aanunkil a'in naq yo'yo li Qaawa' Jesus, Kixk'e naab'al li xsahil li xch'ool li Qaawa' Jesus. Kixk'utb'esi jo' k'ihal jo' nimal li xrahom chirix li Qaawa'. Ab'anan, moko jo'kan ta ke'xb'aanu li qawa' José de Arimatea chi moko li qawa' Nicodemo. Naqanaw naq a'an sa' muqmu yookeb' chi xraab'al li Qaawa' Jesus, moko ke'ruhan ta xk'utb'esinkil li xnimal xrahomeb' chirix li Qaawa'. Jo'kan naq sa'eb' li k'ahil hoonal reek'ankil naq maak'a' chik li Qaawa' Jesus sa' xyanqeb', ke'xloq'yatq chaq b'an li terto'keb' xtz'aq ut maatan li ke'xk'am chi naab'al sa' li xmuqleb'aal li Qaawa' Jesus. Eb' li ixq li ke'k'amok ajwi' re eb' li sununkil b'an re xyulb'al li Qaawa' Jesus, maak'a' aj chik aj e li yookeb' chi xb'aanunkil, maak'a' aj e li yookeb' xk'amb'al. K'a'ut? Xb'aan naq li Qaawa' Jesus moko natawlimank ta chik sa' li xmuqleb'aal. Li Qaawa' Jesus ak xwakliik wi' chik chi yo'yo. Ab'anan lix María, sa' xyulb'al li Qaawa' Jesus naq toj yo'yooq, kixb'aanu re xkawresinkil li xtz'ejwal sa' li xhoonalil naq taamuqe'q. Li Qaawa' Jesus naxnaw chaq li k'aru wank sa' li raanm lix María ut naxnaw ajwi' li k'aru wank sa' laawaanm anaqwan laa'at. Jo'kan at was wiitz'in, maatz'eq chik laahoonal. Yal aaq'e chi xtaaqenkil li Qaawa' Jesus ut sa' jun kutan tolaawil ru, tatruuq chi xq'alunkil jo' naq xe'xb'aanu chaq eb' li ramiiw. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux ut nakatwoyb'eni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.